dua dipakilalakan barganya tidur tolong iroham na tokong mangiring-iring gulunami buhay kami tari para di bagasa sa daryo di bagasa palak ni roha duhot kayo pason ali Tuhan takas do di boto ko ulaw nami na naik ulaw nun nami ima di napasahaton adat nagok yanakon nami on turada ni ulaw na tuhoro pasahatok pardadanan ni ulaw ni pasahatok toko nagmiyan di tonga-tonga nami miyan di tonga-tonga ni ulaw ni boy ulaw ni mardalan di bagasad damay duho lah ni roha ali Tuhan satok kinaing borhat mahami pagdapot ton inanan parpungan nami di ulaw ni matarong mahami di bagasan asi utong ni roha asa buhay kami sahad di bagasan hay pasod duho lah ni roha ali Tuhan yugitem di salut dumulo sa sa pangarasyon nami maradok udong at dorma talungol maradok ko ali Tuhan asa marhite hasesan ni dosay terdalo kami akka paso na lawas ipasatong mudo ako minapirasahan mi Tuhan mga taon buwar ni anak mo Tuhan Yesus Kristus mahagiat kami. Sadarion imanan yenet sian 2 Timotius sada ayat 12 alani ido ubahena marsi tau nonau alaidang mailau disi ay hutad do ibana na huwa porseai jalapos do rohaku margogo ibana mangaramotin na pinalumehon na ituau rodi yaris sogoti. Itulah sebabnya aku menderita semuanya ini, tetapi aku tidak malu, karena aku tahu kepada siapa aku percaya, dan aku yakin bahwa Dia berkuasa memeliharakan apa yang telah dipercayakannya kepadaku hingga pada hari Tuhan. Tapasada marohat tamartang yang mahita. Ali Tuhan jauh badi bata para siroha pardenggan basa.
Puji-puji mardongan mauliate mau pasat rohanami ali Tuhan tu hadapan muna badiai. Dilohokodo pe tuhami hai pason sa tutikion. Dilasni rohanami marpungu hami. Itonga-tonga ni alamanon imana patupahon. Adat habatahon. Na niulani keluarga nami damanik dohot nenggolan nang disude akka udangan naro syakuta dohot parhutahon totong matuhan ho nama-nama masu-masu sian pamuhai saat ro dipawujuk kon anon totong matuhan dongani hami dongani keluarga nami lau patupahon salunai asa boy mardalan do denggan asa boy mabahen sangat guarmu nabadiai marhite-hite sian ulon nami sadarion digijang ni salunele Tuhan pardosa no gudang dohami jumolo mase sadohot urasi dosa pangalesion nami asa tamahami lau majalo aka pasu-pasum nanay pasahaton mu tuhami upasahat ma Tuhan ulon nami sadarion tutangan mu nabadiai martangya kami holan mangasaon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si paluahami amin. Neng bulan naima ulon nami di bahasa sadario ima naneng pasaton ada nagok kami turaja di hula-hula nami marga nenggulan rak dok tok katulang nami situan natorok nang dok donga sauta nami di bahasa tikion alani neng membuat tuan kodang mahami ador subut kami tuan kodang nami amang pada nami jumolo majo alu-aluhot tua mata martua di batang. Mulai hati mamak pada nami nunga di luluk kota mata mertua di Batak. Ala disodok ka mata raja inata sori pada. Alun damang ma tusi ka mata raja dao inata sori pada. Mulai hati mamak pada nami kata dina tu ada nama dok. Siat juri na mula-mula siat jur mula topa. Baik damang ma dok kodang mula-mula ilas padung mamak tu kodang sobai. Mulai tema pangidon nami alene neng mangaliat mahambonan na sudon rap do akayan akon nami di bahasa tikyo di lolas ni rohan alaw pasatok adat nagok kami tu hululan nami marga nenggolan didok na tutua dibuat minatanuliat dinggam manibay pingga pasu naing mahami mangaliat bonan na sudon rap do akayan akon nami agiat ma amata di bata manggohi akka pasu-pasu.
tutu lihat gabi horas di hami nomor doang tubuh terlumoi marang doh dia kayak anak kon nami di wasa tiap jadi open sone mari hita hasu to ala ido na biasa taulo di tonga-tonga ni ton pator torot tado parumenta doh anak kota ala ni maju lo tulu langka anak nami doh parumain nami memang dari naing memyon naing anak nami doh parumain nami hami yak kana marang-marang mang nanatoras na di basa tikyo jadi baik maju godang meme alay do kokidakon sitalasari begitu. Pasata kami main di lolas ni rota di basa tikyon siya kami akadong tubum manupak tunuli tunading gamay tatami ako masanggiat keluarga yang ginami di son keluarga yang berbahagia di tonga-tongan itu hatta soni manang di jolo ni hita na marang-maranggi nang dia kaya na kota molo tu soni pinabu pasata kami main son dala las ni rota di basa tikyon titin natin opa hurung les di rumah soni pinabu pasata kami son dala nami madapat to kamuna di tabai Tuhan ma pasu-pasuna siduk bodi mahami kita na marang-maranggi jadi waktu emang buru nunga saya hami akka hula-hula muna partikianon pasahat tayo mato hamuna hamuma na mga turho langsung sepanguro muna baru sampai haror nani lagi jadi emang buru las baru hamni hamu kahula-hula nami mulai ate no dia mau perusin nami memang ala daru mahai baru bahula-hulai baik kamu mau pan nanaw kartu sudah udah balik
Roham marsob batu hami hula-hula muna 10 jari-jari pas 10 sadaun uduk di Simajuzung alai hula hami yang memburudak kolani di haroromu di bahasa Tikyon adok kadang itu tuh nama dok ni itu dak kadang kamada buat kai beng-beng roham marsob batu hami marbunga-bunga do tangan nami di bekamu do tebeng alani mulai mau pasat kami itu hamuna rajan yang memburu nami asa tu akan yang robek to kami sak hula-hula muna martamyak to mata beta asa tu sanggar makori tu lubang masa tua gabe mana dulu muna sinur na kapinan na omoro akabat dia tiga alang iba kok nama hal teman na dia gatan di rubian horas mami hula-hula muna nama jalo dia kasoba muna kita batu hatta ma dihamok kaya nakon nami sikat di namalyan opya mang buruh di nang roha mo marsob batu hami agad tong roha hami lao mana bene hamuna asanggian jupang na niluat dapo na nijalahan ni hamuna salu na yanak ko nami asala sorohan nami to akar roh soni mang do tamok kay nak ko soni mang pagido nami ade mong buru dia di okte makpande nami naik sabi-sabian nami ma raja ni pamurun nami akala nami boto nami do na buru nami dua sa tikyo baik majo amang alang-alang dari maganda
tua lo dihami hula-hula muna bali tapagabi ma natin na tabuan. Ari ni hita na marhula buru magabi alam ngadiga kita masih kololuan. Molo tu soni te songo sobana songo pasu-pasu sa kami hula-hula muna. Tuhan tamana pasauto ni do nama leoni di tong-tongan ni keluarga tagudima among berate. Kami nunga sipul hai mabuat tu di kodang nami. Di matio di namuat tio di parapak di napanatapan. Baik namang kodok siti tulas padum tu hasatani. Iya. Jadi apa kalian ambil di foto nami nabi. Hula-hula nami Raja Nenggolan. Naroses Samosir Rabdot hula-hula nami nadiso. Saluhut nama tayo uduran ni hula-hula nami saluhut na. Partikeno ng katulang opung. Pasantay ma tuha muna. Ni hula-hula nami mga Raja Nenggolan. Dahil manahong bakis. Arong doisyo lupa to pahami. Parjolo pasama jolo boros firmaton di tuboru nami boru lu beraja nah ora petami di 2 tahun. Iya. Jadi yang mau ke Periwan nih. Keburu Nenggolan. Sekaligus mama do tuboru Nenggolan narong di 2 tahun. Iya. Dalam mau boru nami. Sekaligus sudah baru regar. Baru regar. Lalu saya masuk di sudi. Koma. Boros sibir matau di tui bebere nami. Bere ni toga na inggolan na ora patam di sondo tangki do di siregan. Gabe masalah oras, nomba boros sibir matau di tusuhut pai 2 amang baru nami. Dia betul. Suhut pai 2. Tubai 2 di suhut. Pasada. Oke. Tuna 2 di hutan orang pertami di 2 tahun. Itu di hutan nami jalan umum nama. Itu di hutan. Nomba ban. Itu dia kilai. Nyon tua mangun mah. Jalan mama. Itu di hutan. Lanjut mah tulang, visi musik. Iyo. Tu pemerintah setempat pangkongkomi dari 2 tahun. Pada umum malay. Pasada mah. Pada umum. Pada umum.
Kewitulah kepala lorong marhalangan. Kiradong do pela urang kamang boru. Bolos yang kami anak komu. Dia mau kamang boru nami. Gabi tulang. Songon boros subir maton di upasahat kami ma. Tu Jadi suraka. Di songoni ma di hamu Raja ni pamurun nami Margana Manik. Gabi ma tulang. Di naung saud adat ni Bereku Rodo Hami tulang di paru maemu marga siringo-ringo Gabi Raja Nami. takasong na ibig mo nakay diutilat tulang muna do parguipir at kasong na nagluto mo do horor pirma boki bawal mapatsalongan pirma toktok di muna sa luna marga Manik sa iluju-luju matunga Tutu. Jituk songon ibe bos na diutilat tulang muna nakani Gabi tulang. otik susah dia be asmaro amu soalnya do dua medonoku saat masulu saat matino kutu botian di tigaras nungo pasat tapi pagui bitu amu seiling na kita mangulu jala saya totong horas soalnya mahata sian hula-hula inenggolan marga siringo-ringo butima berarti mah dia mau urun Perjuli teman kembali ke mata, berarti dia sampai pasok lira, jom. Iman kelason, pasal dia ini. Berenang. Gabi tulang. Kata sidon nari itu, satu lang muna, berbisihan. Orang, manduan itu yang lain itu, jangan Sudin manangnya kami itu, baik. Anggit mah, ditengok tuan ternyata asal di jalur sudi, katanya tersetak tujuan hari. Selain gimana bui, kita saat kami itu satu tulang lunak, berga siahan berada begitu. Gabi tulang. Manggoi harta di hula-hula nami. Dina upasahat kami boros subir maton dia sakir main napoki bahu pasalongan pirim maton dikta tujuan nyari tuan tumpahon nyamat kari bata saya julu-julu maka pasabota Mati tu Raja Nami. Auk silorong namang baru Iya. Tung masalah rohanami tulang. Dia mula-hula nami sa luhubna. Naong mga leon boros subir tot itu hami. Sanggit matok son Raja pirma poki bol-bol pasalongan. Pirim maton dinami anak komuna mangaton iman ang pinasat ni Rajay luju-luju manang kapanamotan. mati tu Raja Nami asa bakot na marantau mga dulu mga gumarubian. Oras mahami na majalo bor si Birton din na pinasat niya ka Rajay. Tugada na madi Rajay sikat ni namalian. mati Agkatulang do dia mo kinatulang namin ang upungan ya ka nagurji. Diulolas ni Rota di basa tikyon. Dinalapas haton ada nagok mahami. Yan na komuna marga manik. Damanik tuhamuna. Hula-hula nami nenggulan raps do akka hula-hula nami sa luhna di son Raja Nami di las ni Rota di basi tikyon adong do patubuhani uni-uningan namoray di do kon akaparumen nami on Raja Nami maburu muno ikon arak manortok di hita di son di ulon ta di ulolas ni Roha di basi tikyon Rajaku jala ima pangido sa kami adoro sorohan manobah Rajai pabonok saat tamu di bogun ni alaman nami di basi tikyon Raja Nami mangido kami asa jumolo marmula-mula ma Raja tadi mapagudon namin itulah. Latok pak di hapo parmusin nami bamba godak mula-mula las padung patu godak sopa Iya. Mau lihat yang tulang nunggu main masuk atau mau upung duli dia mau kain tulang nami do akka upung nami saluna di haroro nami yang memang ketidak kesinadong kami katulang alai kapura muna itu kami iko sobar baru hula-hula alani mono tu kalau bihain masuk batu Rajai pasapulu jari-jari pasapulu sadahun uduk isi baju zuko Raja Nami balas maroham mata soni mah pagidon nami tulang jadi ope yang pada nami yang romahan masuk batu saluhna hula-hula nami di bahasa tikyon kan mah pada sobar
ate biha ko holi biha mi anak muna. Nang ilo hami mari kita nang muna ganda mana ni holi asa to karne ro rajaku. Boil met sani pasato nami to ko lota to karne ro. Alani hatan ne to tu do nama dok. Titina tino pa men na hurung anggoles ni rumah. Tuk soni besok banami tu hamura jadi ulo nami saluna. Asima ro to tadi gohi ma pasuna. Atas soni ma tulang nabu pasatami pati kenompe. Pasatami tu hamu manotor mahita do boru muno. Tas soni ma pagidon nami tulang. Tutongan ni alamang munong at kasarawa marsompa. Jadi menutuk songoni penon pamohol nami di hela nami dohot di buru nami. Ya betul lah. Dohot di naporu nami si betua di buru nami. Dalam tamat tangiang dia jomat tare bata asang dia tua karina yang roh di siras ni roh di ika. Emang itu. Si luak bulu si ben nalas si luak pertutura si ben nahoras. Boha di hawa katurakku akahula-hula nami. Si saya pamit tama hika katurang. Gabi salah horas. Jadi ipe dia mau farmusin nami. Tujuh lo mak. Tujuh, Mak. Betul. Kamu tahu pak? Iya. Oh lo. Tolu mak. Lanjut betul, jalan musik. Jadi mau lihat mah dia mau farmusin nami. Asa tak kasu pol hami. Era nami dohot buru nami. Suak songoni dohot iboto nami om. Baik baca lomang. Nah opak kusi. Ini kan perlu kawin dan jadi, lalu apa nama akad gitu.
songon pol-pol nami tuburu nami do hotel nami do hotel boto nami gawe masih titik masih si kopa hudung lai senirupa songon ipe na boyo patu pahami basama matari batari goy mali hita pasu-pasuna mata tuh bahano penguasa seniroh jadi sak kami periban di apala akakku terburu bolo kami pitu kami kamar periban alai deba kalau dobera di dalam debo nah, jadi siap kami permendugi nah jadi tuke dapat arung netain mana atau arungnya duna jadi tusoni belak kanami tur atau kening lembak otik dunia lambat dari wa mamacak dari darat apa yang terasa dulu awal margamani bro ada sini tuan bro dah sampai sini tuh ada tuh hidup jadi mana ada mak jadi arung permintaan nami bang jadi siap kami berperibad baru ada lebutah Jalan apa nih bang? oh abala dokon kaula-ula boyang buma jom na radyo prabot sinami boyang buma ada sabung mahubuli ano note
Iya, balik-balikan loh. Dulu apa salah? Masalah dia kembali ke sana yang benar. Iya. Ini mah kita menggulu jala horas-horas. Mah tuh. Ada mau pasatan itu kamu agi masuk tuh mau lihat kanulin adin gani. Doklas di roha di terlumur di tonga-tonga nih keluarga nih anak kota di bahasa Tikyot. Alani bakok mana marhal tuh duduk merubian horas mahami anak komuna nama jalo pohol-pohol munai. Kita berdua sama diri desiket nama lian. Dia mau permusik nami. Tinahuin nami kual tio binatu panguhatan. Karena si tio-tio las padung matuwa sa atas. Ula-ula na mahami sa loob na. Kaya pasok ko sa tumulong.
Jolo mas to berpikir mau jolo salutna hula-hula muna. Gabi itulah. Tema di Tuhata mau lihat tema dan kita salutna. Dihamuna salutna raja yang memburu nami margamani. Gabi itulah. Di Bagasatikion ima diinganan nang bisi daw kamuna. Disodo kami salutna hula-hula muna. Marga sitor serat doa kau dulu nami terlumubi doa tubuh nami narosiap bola pasir. Ima di las nirohatta las nirohamuna pada di Bagasatikion. Ima nama sahatot erat nagok kamu turajan di hula-hula muna apalagi di Bagasatikion. Alani amang baru na burju. Huwag kami do borsi beritodi apalagi di Bagasatikion. Asa dorong nami ma asa pirma bukti bahul-bahul dapat calongan. Pirma to dihamu salhubna raja amang baru nami. Lucu-lucu dong kapat sama utang. Asa saham mena sulu saham mena tebatian. Nunga saat tahu coba punya lama munon dapat Bagasatikion. Saat mau tubang gawian, saat nak tubang korasa. Iba jo anggo atas ya kami hula-hula no pas satu borsi beritodi dia. Gabi itulah. So pasat kami, so dorong sebuah kami, harus nami dia musuh nami. Gabi. Bola tumpe, aw nama katayon, siat tulang muna do. Gabi mah besar lagi. Jadi jumlah maju nasar setahun tulang muna, raja kudamu. Gabi noni, kita pandalona soalnya maju pangalahona. Jadi dos turata, alana musuh nami. Gabi. Dilas ni rohatta sadarion, digokodok jojo muna. Rodo kami tulang muna marga saragi. Pado rombongan nami buru bere nang bere. Kalau tumpe sok non haroro nami balas maramu suruh nami ade. Mulai ade mak. Jadi adong dua kami naking ima boras sipiri todi boras 1000. Adong doa tanah itu mandok. Asa titik mati nau pagolang nang galang guna. Kalau tumpe sok noni boras sipiri todi nabui pasat tami tu hamuna di loto sadarion. Asima rohani tu hatta. Saya gudang mal binasu. Jadi songoni ma ulalang tsunami hata parwebir naboi wak kami tu amuna. Mulai ada maraja kinasa diraja itu kami imam borsir piritodi borsir ribu-ribu. Nunga di hata horajai marite ide pasu-pasu tu kami akena komuna. Torok maribur matu tu kami akena komuna tu ka arneng ro. Pinitan ulot tadi bahasa sadarion. Raja nabi ngatu masalah suruhanan majalo akka borsir piritodi nak kinasa munai. Asa donam sudah tutu abang mana mahal tu dulu gua guna merugian. Horas mahami anak komuna marga damani nama jalan ditambah itu hama di salmu, kamu selalu nahululah nabi sikat di nama lian. Mula tu soni pihata mula dan nabi Tuhan pulang. Dok dia mau kepung, las maroh di daging, las marang rohan terdumu. Akau pung, dok dia mau kena tulang nabi, dak angkat tulang nabi. Alarong do batu paham di son ununingan namurai. Dalam tanah malas niroha di naung marumah tangga. Anak iba beremon imanak nami dohok parumen nami rajaku dangna patuduh sinadong kami anak komuna puda muna do Tuhan ni molo no maro hula-hula mangilik iko sobat hula-hula alani tulang diulota di las nirota di Bagasatikion nang Roma hay marsok batu hamu jala pangidon nami asara manotor hita terluobi hamu hula-hula nami salutna do yanakon nami di Bagasatikion atar soni pangidon nami niat tulang hasuhutot ada sota fasa pertikia tu hula-hulata jumolo de hita roma soba tu salhubna hula-hulata dan persiap pemana hopartusi rajaku molo tu tang 10 jari-jari be pas 10 sadahot uduk di simal juzung hami anak komuna marga damani roma nobahamu mang namada poto kamuna uli jalalas marhamu tami aku kamu mahami satu karena ro uboto hami pasatun nadumingkan Tuhan muna seluruhna hula-hula nami tersoni ma pagidon nami akatulang dok yang mengenai tulang ope mak pada nami baik mak godak sobai sa sobahan di hula-hula nami